Ndine Dave Kadama. Poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati dziko likukumana ndi mavuto kamba ka ntchito zina zofowoka. Atsogoleri atatu amene akupikisana nawo pa utsogoleri wa dziko alembetsa mukalembera wa voti lero. Ndipo mu nkhani zina, boma lalamula kuti makhonsolo a m'maboma a Dedza, Salima komanso Karonga akhale matawuni. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wati dziko lino likukumana ndi mavuto kamba ka ntchito zina zofowoka. A Chakwera ayankhula izi pamene anali nawo pamwambo wopereka madigiri ku sukulu ya Luanar. Wezi Gausi wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi a Chakwera, mavuto amene dziko la Malawi limakumana nawo ndi akulu kwambiri, ndipo kuti mavutowa dzikoli lithane nalo pakufunika anthu amene ali ndi upangiri woyenerera komanso kuchita ntchito zawo mwangwiro. Iwo ati izi kuti zitheke zikufunika kuti anthu agwirane manja komanso kupita chitsogolo potsatira masomphenya a dziko lino. Poyankhulapo pa nkhaniyi, wapampando wa khonsolo ya sukulu ya Luanar a Profesa Zakale Kasomekera anayamikira boma kamba ka thandizo limene amapereka ku sukuluyo. Iwo ati kudzera ku thandizolo sukulu yawo yakwanitsa kukhazikitsa kampani yotchedwa Luanar Holding imene ayikhazikitsa ndi a Chakwera. Ndiye kampani imeneyi, ifeyo ngati Luanar timaona kuti tili ndi zinthu zambiri zoti tithopangira ndalama. Tili ndi malo ambiri oti tithopanga zaulimi, tilinso ndi manyumba ambiri moti tithoyikamo mafactory osiyanasiyana. Pano pa Bunda tili ndi malo ambiri, ku Natural Resources College tili ndi malo ambiri. Ndiye kampani imene takhazikitsa tifuna kuti iyambitse maulimi osiyanasiyana m'maminda amenewa, kuti maulimi amenewo titamakolola zinthu zina tizigulitsa, koma zina mwina tizigaya maufa nkumagulitsa. Ophunzira okwana 689 ndi amene alandira madigiri yawo, ma masters degree, diploma komanso ma doctorate degrees. A Chakwera aperekanso ndalama yokwana 200,000 kwa ophunzira 8 amene apambana kwambiri pa maphunziro awo. Mu nkhani zina, nthambi ya chinyamata ku bungwe la European Union yotchedwa Youth Sounding Board yatsindika kufunika kwa thandizo la malingaliro angwiro kwa achinyamata omwe anakhudzidwa ndi ngozi zogwa kamba kakusintha kwa nyengo. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi a Eunice Liwewe wanena izi pa mkumano wawo ndi achinyamata omwe unachitikira pa bwalo la sukulu la sekondale ya Bwabwali CDSS m'boma la Chikwawa. Daniel Zimba walemba ripoti ili. Nthumwi ya achinyamata ku bungwe la European Union mai Maria Agnes Urban yati achinyamata ndi ofunikira kwambiri pa chitukuko, koma akhudzidwa ndi ngozi zogwa kamba kakusintha kwa nyengo monga kusefukira kwa madzi ndi ng'amba. Izi akuti zimasokoneza ngakhale kaganizidwe kawo. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya Youth Sounding Board a Eunice Liwewe anagwirizana ndi a Urban. Iwo anati ichi ndi chifukwa chake nthambiyi inakonza mkumano ndi achinyamata kuti akambirane za mmene ngozi zoterezi zawakhudzira ndi mmene angagwirire limodzi ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Ifeyo ndikufuna kumvetsetsa kuti kodi kusintha kwa nyengo, makamaka kuwunikira kuchikwawa kunoko, kumakhudza bwanji wachinyamata maganizidwe ake, chifukwa kutha kukhala kuti zachitika za ngozi zakugwa zadzidzidzi, kani mvula kani chimphepo ndithu ngati cha Freddy, komano anthu amalandira blanket, alandira ufa, alandira sopo, komano wachinyamatayo kodi kawunikiridwe kake katsogolo lake kamasintha bwanji? Chikwawa ndi limodzi mwa maboma omwe anakhudzidwa kwambiri ndi ngozi zogwa kamba kakusintha kwa nyengo. Bwana mkubwa wa bomali a Nadine Kamba anati khonsolo ya bomali ikuchilimika pogwirana manja ndi achinyamata kulimbana ndi kusintha kwa nyengo komanso kuwathandiza mnjira zosiyanasiyana kuphatikizapo kaganizidwe ka ngwiro. Timayesetsa kuti amenewa azikumana kuti no tizimva nkhawa zawo, kuti no zochitika zawo, zochitika zathu, tizikumana pena pake. Kuti panopo ndinganene kuti no tikukonzekera mmene mvula ikubweramo, chifukwa Tikudziwa bwino omwe kuti kuchikwawa kunoko nthawi zambiri timamenyedwa ndi madzi osefukira. Ndeno mikumano yathu yambiri, mafumu athu, makhansala komanso ma MP, timawauza kuti no aziawuzanso anthu awo kumamidziko kuti no achoke malo otsika kuti apite malo okwera. Pamwambowu, achinyamatawa anachitira umboni za mavuto omwe akudutsamo kamba ka ngozizi ndipo anapereka maganizo awo pamene vutoli lingathetsedwere kudzera mu luso losiyanasiyana. Akuluakulu a bungwe la European Union, achinyamata, mafumu, akuluakulu a boma ndi ena ambiri anali nawo pamwambowu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi wauza atolankhani kuti asalowerere pa zandale ndi cholinga chofuna kusintha maganizo a anthu. M'malo mwake walangiza kuti azithandiza ofalitsa mauthenga ophunzitsa, kusangalatsa ndi kutukula miyoyo ya anthu mdera la zofalitsa mauthenga. A Usi anena izi potsekulira nthambi yachiwiri ya Malawi Broadcasting Corporation, MBC On The Go, Lachinayi ku Lilongwe. Ndipo nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu akufotokoza zambiri. Mwaukadaulo, agwire ntchito mwaukadaulo mmene anaphunzirira. Pogwira ntchito mwaukadaulo, asiye zina zimene zikhoza kuwasokoneza kagwiridwe ka ntchito. Zandale asiyire kwa amene amapanga zandale. Abwere apa ndikugwira ntchito yawo, kuzindikira kuti akugwira ntchito yotumikira Amalawi, yophunzitsa Amalawi, kudziwitsa Amalawi komanso kuwasangalatsa Amalawi. Chipatala chachikulu cha Kamuzu chapanga ubale ndi kampani ya Neotree ndi cholinga chothandiza ana omwe amabadwa masiku awo asanakwane. Myra Elias walemba lipoti ili lomwe akuwerenga ndi Mercy Matonga. Msekandiana ati akufuna kuonetsetsa kuti amayi omwe ali ndi ana obadwa masiku osakwana akudziwa zambiri za anawa kuti azitha kuwasamalira bwino. Koma ife timapanga zinthu chipatala ifana kudziwa anthu akuchokera midzi yosiyanasiyana. Ngati tili ndi azimayi, let's say 40 or 50 amene apanga nawo mwambo umenewu, ndekuti tili ndi azimayi pafupifupi mwina 40 or 30 ochokera madera osiyanasiyana amene angatenge uthenga wa ana obadwa masiku awo asanakwane ndi kukalimbikitsa azimayi osiyanasiyana kuti anawa tiwasamalire, komanso tiyeni tikhale ndi chilimbikitso kuti tikapita kuchipatala tikapange zimene atiuza kuchipatala. Akatiuza tikhale nthawi yayitali mchipatala, tisatope. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Neotree, a Lekodi Magombo, ati pakadali pano ana okwana 1500 alembetsedwa pa application yawo zomwe zikuthandiza kuti iwo adziwe msanga za mavuto ena okhudza anawa. So ana amene amabadwa masiku osakwana amakhala kuti ali pa chiopsezo kwambiri kuti mwina zinthu zina zake zitha kungodutsa nkupeza kuti mwana ujaso zakanika kuti akule bwinobwino. So zimathandiza kuti akamabwera kuchipatala kunoko muja olo akabadwa kumene kuja, ndikuti athandizika kuti aunikirepo zinthu ziwiri zitatu kuti akhale bwinobwino mwana uja. Chipatala chachikulu cha Kamuzu Central chapanga ubale ndi kampani ya Neotree pokumbukira tsiku la ana obadwa masiku osakwana ndipo makolo azilimbikitsidwa kusamalira anawa. Anthu a mdera la mfumu yayikulu Kunthembwe m'boma la Blantyre awalimbikitsa kupitiriza ntchito yosamalira nthaka ndi chilengedwe pansi pa ntchito za Malawi Watershed Services Improvement Project, MWASIP. Bwanamkubwa wa boma la Blantyre a Alex Mdooko wanena izi pamwambo woonetsa ntchito za bungweli mderali. Selina Tambula wadza ndi zambiri. Ofesi yofalitsa nkhani za boma la Blantyre ndi imene inakonza mwambowu omwe cholinga chake kunali kuonetsa ntchito zosiyanasiyana zomwe zikuchitika pansi pa bungwe la MWASIP ku dera la Kunthembwe. Bwanamkubwa wa boma la Blantyre Alex Mdooko wadzudzula mchitidwe woononga zachilengedwe ndipo walimbikitsa anthu ku derali kuti azitsatira ndondomeko zimene bungwe la MWASIP likulimbikitsa. Wapampando wa khonsolo ya Blantyre a Elson Dumuka wati phindu la ntchito za MWASIP zikuonekera ku derali. Ndizoonadi, project imeneyiyo tapindula nayo kwambiri kuno ku Blantyre, chifukwa dera lino la makamaka la T/A Kunthembwe ndi kumene kwakhala kukuonongeka chilengedwe, koma project itabwera. Anthu anayilandira ndipo anayimvesesa bwino. Mutha kuona kuti mukazungulira dera lino, anthu akubwezeresanso chilengedwe, mitengo ikudzalidwa komanso manyowa akupangidwa. Mkulu woyang'anira ntchito za MWASP mbomali, a Owen Malimba, wati akhazikitsa ndondomeko zimene zionetsetse kuti ntchito za MWASP zipitirire kwa Kunthembwe. Mu project imeneyi anthu tikuwakonzekeresa, tikupeza kuwakonzekeresa makamaka powalimbikisa kapena kuti kupanga capacity, kuwonjezera maluso awo. Komanso tili ndi ma structures kapena kuti magulu osiyanasiyana, makomiti osiyanasiyana omwe anakhazikitsidwa kudera kuno. So makomiti amene wati apasa upangiri okwanira oti project imene tikunacho chikhulupiriro choti ayiyendesa kufikira kumapeto. M'mawu ake, mfumu yayikulu Kunthembwe yati anthu ake apindula kwambiri ndi ndondomekoyi. Zimachitikadi kuti bungwe likakhale kugwira ntchito kudera kuti project imene imagwira bungwelo kuti yatha, anthu amasiya pomwe. Koma ngati kuno kwako mabungwe ambiri akhale achulukako kuti timayima ayi, timapitiriza. Ngati MWASP m'midzi ajambulira muno, ndeti anthu akuphunzitsidwa kuti adzipanga nkhayipana mtsogolo muno. Mabanki khonda anakhazikitsidwa, komanso mene amachitira kusamala kuti amathokolola muna makolodwe a mitengo kuti unafuna apatulire patali patali, aphunzitsidwa. Pamwambowu anthu anaonera kanema wa ntchito zosiyanasiyana za bungweli. Tidakali pa nkhani za ulimi, mawanja okwana 46 kumpoto kwa boma la Mzimba alandira zipangizo za ulimi zomwe zithandizire vuto la njala komanso umphawi mdera lawo. Zipangizozi, zomwe ndi ndalama zokwana 42 miliyoni kwacha, zachoka ku bungwe la SOS Children's Village pansi pa ntchito yake yotchedwa Family Strengthening Program. Feston Malekezo wadza ndi zambiri. A Henry Nkhoma ndi mmodzi woyang'anira mapulogalamu ku SOS Children's Village ku Mzuzu, omwe anati ali ndi chiyembekezo choti mawanjawa azilima zokwanira zimene azidya pa nyumba yawo ndipo zina nkumatha kugulitsa. Iwo anati ulimi wanthirira umapereka mpata kwa alimi kulima chaka chonse ndipo potero nkukhala ndi chakudya chokwanira. Kuno kuchoma tili ndi mafamilies amene timagwira nawo ntchito, amene amakumana ndi mavuto osiyanasiyana pa moyo wawo. Nde ena mwa mavuto amene amakumana nawo ngati ndi nkhani ngati za njala, kusowa kwa ndalama pakhomo. Ndeno kunoko tinapeza alimi ngati awawo, alipo 46 amene tinawapatsa zipangizo za ulimi, ulimi wa nthirira. Monga mukudziwa, nyengo tikukhalayi mvula ndi yanjomba, ndiye tinawapatsa ulimi wa nthirira kuti atha kukulima mbewu zosiyanasiyana posadalira mvula, kuti akapita kumudzi kuja akhale nkuthekera kuti akhoza kumalima mbewu zosiyanasiyana kumadzithandizira pakhomo pawo. Mmodzi mwa alimi amene apindula ndi makina awa, a Amos Kaunda ochoka ku mudzi wa Chayaku kuchoma ku Mzimba, ati akhala kwa nthawi yayitali akufuna kukhala ndi makina othiririra. Pamoyo wanga water pump inthandiza kwambiri chifukwa ndinkayilira ndi kale malingana ndi ulimi umene ndimapanga ine. Ndi nyengoyi napezeka kuti kheni limandithyola kwambiri, koma ndimafuna ndizilima papakulu, koma ndimalephera kambako nyamulanyamula makeni ya. Koma kumakeni ko family yanga imathandizika, koma osati molongosoka yayi. Ndiye mmene ndalandira injini, ndi chikhulupiriro choti mwina mwake tha kulima olo 1.5 acre olo 1 acre, ntha kukwanirisa bwinobwino. Ntchito yolimbikitsa mawanja cholinga chake ndikufuna kuti azikhala ozidalira pachuma, odziwa mmene angalerere ana, komanso kupereka danga loti ana awo azipita ku sukulu, kulandira thandizo la mankhwala mosavuta, komanso kudya zakudya zakasinthasintha. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pakanema wa Times. Tipitirize nkhanizi posachedwapa. Of entertainment. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster. With a taste kids love, but remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Popitiriza ndi nkhani zathu, boma lalamula kuti makhonsolo am'maboma a Dedza, Salima komanso Karonga akhale matawuni. Nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda ndiyo yanena izi pabwalo la zamasewero la Dedza pamene Nyumba ya Malamulo idachita mkumano wake woyamba kunja kwa Nyumba ya Malamuloyi. Achimwendo Banda anayankhula ndi mtolankhani wathu Taonga Sabola. Town council imakhala ndi budget yake yapadera imene imathandiza kuti ndalama zitibwera zochuluka kumudzi, kudera, ndi cholinganso chonena kuti chitukuko chiziyenda bwino. Zimathandizanso kuti tizikhala ndi anthu ogwira ntchito apamwamba, pachitsanzo anzathu ma engineers komanso amene amapanga za planning, amene amabwera kumalo kuja ndikukhala kumagwira ntchito. Kwina kulikonse kumene kumakhala town council kumakhala zitukuko zing'ono-zing'ono. Chitsanzo ku Kasungu, kumangochi, mukapeza kuti kuzomba, mukapeza kuti kumene kuja misewu tikumapanga patali patali. Ndiye chimodzimodzi Dedza, Salima komanso Karonga pamene akubwereranso kukhala ma town council, chifukwa adali kale ma town council adachita kuchotsedwa, ndiye kuti pazikhala budget ina yapadera yowathandizira kuti chitukuko chipite patsogolo. Mmodzi mwa akuluakulu a polisi ku chigawo chakumpoto a Emi Soko wauza apolisi achizimayi kuti akhale osunga mwambo ngati akufuna kuchita bwino pa ntchito. Mzuzu, Sam Kalimira wadza ndi nkhani yonse kuchokera ku Mzuzu. Asoko anayankhula izi pomwe maofesala achimayi anaguba mu mzinda wa Mzuzu. Maofesala omwe ena anachokera ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno komanso ena ku Malawi Bureau of Standards. Iwo anena kuti asilikali omwe ndi omvera amachita bwino pa ntchito, ndipo anatsindika kufunikira kuonena kuti maofesala awa azikhala osunga mwambo. Despite kuti tinali pa road block, timatha anthu kuwaphunzitsa watitizi akamayenda ayende bwanji, zinthu zimene anyamula ayenera kukhala ndi ma receipts kuti aonese kuti chinthu chimene chikuchoka from point A to B chikhale ndi receipt yolozeka, chifukwa ifeyo sitingalote kuti chinthu chimene chocho akunena kuti ndi changa pomwe waba mwina kulilongwe. Ndiye timaonesa zimenezozo, mukamayenda chonde khalani ndi ma receipt. Iwo anena izi pomwe maofesala awa amaliza masiku 3 awo ogwira ntchito a PASAD, omwe cholinga chake amakhala akulimbana ndi umbanda komanso umbava ndi kuteteza anthu ena kupalamula milandu. Pomwe maofesala awa amayenda mu mzinda wa Mzuzu, ananyamula zikwangwani zomwe zili mauthenga owuza anthu kuti asamapalamule mlandu ngati yakuba, kuchita nkhanza amayi komanso ana. Maofesala awa anaguba kuchokera ku Katoto kukafika ku maofesi a polisi ku chigawo chakumpoto, ndipo zomwe amachita zinapereka chidwi kwa anthu omwe amadutsa. Maofesala ena aamuna anathandizira kugubaku, ndipo ena ananyamula mfuti kwinaku akuyimba nyimbo zopereka chikoka. BASAD ndi ntchito imene apolisi amayi amagwira ntchito molimbika, ndipo mayiko aku SADC ndi omwe akukhala kupanga izi pofuna kuchepetsa milandu makamaka yokhudza amayi ndi ana. Atsogoleri atatu amene akudzapikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino lero anakalembetsa mukaundula wa voti. Mtsogoleri wakale wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP a Peter Mutharika anakalembetsa lero mboma la Thyolo, pamene amene ali mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe nawonso anakalembetsa mboma la Thyolo. Yemwenso anali mtsogoleri wa dziko lino a Joyce Banda nawonso akalembetsa lero mboma la Zomba. Ntchito za ukhondo zikuyembekezeka kusintha pa sukulu ya pulaimali ya Kapeni mu mzinda wa Blantyre kutsatira chimbuzi cha makono cha atsikana chimene bungwe la Malawi Red Cross lamanga ndi thandizo la Mitra. Mwambo wopereka chimbuzichi unachitika Lachinayi. Serina Tambula wadza ndi zambiri. Sukulu ya primary ya Kapeni ili ndi ophunzira opitilira 6000. Sukuluyi inali ndi zimbuzi 16 koma zimbuzi 8 zinawonongeka nthawi ya namondwe wa Freddy, zimene zimayika ana pa chiopsezo chotenga matenda. A Robert Grevulo amene akuchokera ku bungwe la Malawi Red Cross ati chimbuzichi chithandizira kupititsa patsogolo ntchito za ukhondo. Titamva kunena kuti ku Kapeni Kwa kunagumuka matoilet angapo chifukwa cha Cyclone Freddy. Zidatikhudza, considering kunena kuti malo ngati alibe nyumba ya ulemu, matenda amakhala mbirimbiri, ndipo utenda umodzi umene umakhalapo ndi utenda wa kolera umene umafalikira. So daona kuti tibwere msanga tamangire nyumbayi kuti ukhondo kudera lino ukhale ngati ukupanga improve. Pamene ukhondo ukupanga improve, ndiye kuti nkhani ya kolera tikuyichepetsa kudera lino. Ndipo mkulu woyang'anira maphunziro ku dera la Limbe, a Agnes Chirwa, wati izi zilimbikitsanso atsikana pa maphunziro. Kumangidwa kwa matoilet amene kukhala kofunikira kwambiri, chifukwa tinali ndi matoilet okwanira pa sikulu panopo, koma chifukwa cha ngozi imene tichitikira, chifukwa cha kugwa kwa matoilet, ngozi imene inachitika, matoilet 8 anagwa, choncho tinasala ndi matoilet ochepa. Zimenezi zinapangisa kuti ana ambiri asiye sikulu panjira, komanso ana ambiri azijomba. Koma chifukwa chakumangidwa kwa matoilet amene kupangisa kuti no ana athu azibwera ku sikulu mokwanira, komanso ana asasiye sikulu panjira. Ndipo mmodzi wa ophunzira, Rejoice Mdala, wati amavutika kukhala pa mzere akafuna kugwiritsa ntchito zimbudzi. Ndeti masowa mawu kuti tikazithandizire, timachita kukhala mzere kuti tipite ku toilet, nde zimenezozo sizinali bwino. Nde tikuthokoza chifukwa a Red Cross atimangira matoilet abwino. Chimbuzichi achimanga ndi ndalama zopitirira 13 million kwacha. Lipoti limenelo latifikitsa kumapeto kwa nkhani zathu. Tisadasiyane, nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino, a Lazarus Chakwera, wati dziko lino likukumana ndi mavuto kamba ka ntchito zina zofowoka. Atsogoleri atatu amene akupikisana nawo pa utsogoleri wa dziko lino alembetsa mukalembero wa voti lero. Ndipo mu nkhani zina, boma lalamula kuti makhonsolo a m'maboma a Dedza, Salima komanso Karonga akhale matawuni. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa makina internet pa www.times.mw, Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, Twitter @Times360Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munali ndi ine Dave Kadama. Madzulo abwino.